Awle lawmte, tuni numei nam thum cih thulu tawh video tomno khat bawl nuam hang e. Numei nam thum ka cih ciangin a khatna ah numei a daidam, khatna numei a daidamte, nihna numei a kamsiam lo a pau bakbakte, thumna numei a kigeksakte cih tua teng thum thu a genna nei suk ni le maw. Hih pen i muhdan khat le khat kibang lo ahih manin kitelsiam ding maw. Tua pen hih bang video kong bawl ciangah pen bangci kikupna maw, ei i ngaihsutna, ei i theihna cih khat le khat kikupna ahih manin kuamah tek kitelsiam ding maw. Awle, kipan suk pah ni maw le. A thu masa ah numei a daidamte i pianzia omdan bangci bang hiam cih i lungngaih ciangin amau pen pasal hong nei uh teh a daidam mah bang uh a pasal uh zahtak it, a pasalte uh, a pasalte i cih bangbang a thu mang. Tua khit takteh amau pen a lungsim puakzia khat uh pen a heh mahmah uh zong, gentehna a kibawlsia phial kha zong, a pasalte a vua a sat phial zongah bangci dia a nungsang khawngah ahi zong a lom a nguang khiangah gengen se lo, thuak teutau cih dan tua numei a daidam mahmahte i pianzia maw. Hih bang, hih bangin ngaihsun leng bel a pasal a dingah bel lungdam huai, a thu mang kei mete, a cih bangmah thu mang, a vua a sat phial zongah a kam tam lo, a gen sausau nam hi lo ei cia pasal a dingah bel lam khatah a hoih tawh kibang. Ahi hangah a numei a dingah bel lam khatah bangci dia genthei huai lua maw. Tua dan dinmun, tua a numei a daidam mahmahte dinmun hi. A thu nihna a kamsiam lo a pau bakbakte pen hih ci en leng pen ithuai khol lo ei ve, kam zong siam lo, pau bakbak. Ahi ciangah, ahi hangah amau pen a lungsim uh siang mahmah. Gentehna pasal bang nei inah a lungkim lohna om leh phek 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 pau ziahziah lel. Den mah teh tua a pau teng dai ziau maw, a heh teng beisak. A lungsim sua sau vei kem lo, thu zong im se lo, gen ziahziah lel. Tua takteh phun hang innsung khawng a mate pasalte khawng phunsan ahi kei leh innsung khawng hang ziahziah thei. Tua dan hinah pasal hong nei uh teh pasal a dingah pen hamsiat huai le heh huai tawh kibang. Bang hang hiam cih leh ka lawmnun ka thu khawng nial bakbak. Tawm khat hih leng kei sang kam tam nuam zaw lai. Heh heh hang hang phun phun. A pasal hi buangah hong zak ta lo hiam khawng i cih hun zong om kha thei. Tua takteh kam nem khawng a hopih ve, na pau dan kam siam kei tak e cih khawng ei pasal lampang pana i ngaihsutna khawng suak thei. Ahi hangah tua amau a kam siam lo a pau bakbakte pen nasep zong hat, nasep zong kizen. No, nasep zong kizen. Tua khit takteh a lung a hehna khat peuh om le zong, a lungkim lohna om le zong, a lungsim a pua pua lo phek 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 pau pah ziahziah lel. Innsung vai khawng ni, inn khawng nin pian le zong dawm lo, pa lo, kisai lo, pau ziahziah lel. Tua pen a kam siam khol lo, a pau bakbakte i dinmun hi ei maw, ei pasalten i theih ding. A thumna le i tawpna dinginah a kigeksakte. Numei a kigeksakte pen pasalte lungsim zo mahmah se uh ei ve. Bang hiam cih leh amau kam siam. Tua ciangah pasalte it theih dingah amau om thei. A mel a sa khawng zong, a ci khawng zong ngek, ngek mai ci lel ni. A ngek kei zongah a pau dan, om dan, a ci a sa khawng zong ngeksak leh kilawm maw, pasalte khansana ah. Tua dan dinmun a omna. Tua takteh amau pen an lim meh lim khawng zong thei ei ve. Kizep kipuah dan ding, tuate zang leng, tuate hih leng cih khawng amau na tel mahmah maw. Pasal khawng neih uh ciangah pen ei pasalte i lungduai mahmah kul maw, cih dan hi. Hinah hih i video pen no hi na sa uh hiam, hi na sa lo uh hiam cih pen comment ah kikum thei hi a ngei maw, khat le khat kikupna hi ei maw. Lungdam ei le lawmte.